Ibá APN Rohingyar hóbor, aijja cómbar 25 tarík, 3 mac, 2019, añí Muhammad Ecfak. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hóboror headlines. Human Rights or torfóttu Bormar babote fáisala loiyé dé yíanor babote kessú maincór mocuwara. Mongdu Monnifara mazé Nejasom fulic ókkol edde militari ókkol miliyóre 3 din foijjonto goijjé saik. Nejasom fulic ókkol loi mili Natala farar Mogor fuainde Rohingya ókkolor gór ókkolore báñgi suri gas gusóla ókkol loizar goi sur gorí. Hóboror details. Bormar kessú elaka ókkolor mazé insáni hók maçi ódde híyan bicí ocántir hálotot aiyóre aró mumikká ói zadde híyanolla UN Human Rights tonzimor torfóttu fáisala loiyé dé híyanor mazé bidecór mazé asé dé kessú decóitta lidar ókkole estekbal goríyóre dec bidecór torfóttu sáza di fare fán dorhás goilleyó furan sábutnama híinoré dipend goríyóre fáisala loiyé dé híyanor mazé hól ói nofaribó fálla hén hoiyóre Human Rights or torfóttu ukil ezzone antas gorér. Switzerland Geneva townor mazé UN Human Rights or torfóttu Marcor 12 taríkor din mitin goijjé dé híbar mazé Bormar bútore larái óiye dé zaga Yakkain, Kachin, Ceng híinor mazé maiyafuaindor uore Bormar hókumotor zimmadar ókkole rep goijjé dé híin edde insáni hók maçi goijjé dé híin bicí hóraf óiye hén hoiyóre mitinot uiththé dé membor ókkole becadiya maincé bút diyóre fáisala loiyé dé híyanor bútore insáni hók maçi ór hén hoiyóre elzam lagadde híyan Bormar militarir torfóttu ham híyanoré taraturittú taraturi estop gorí félaibolla dorhás goijjé dé yíano zana giyé. UN Human Rights e fáisala loiyé dé híyan loiyóre ehón decór bútore soledde mamela ókkolore antas goríyóre zulúm gorédde militari ókkolore dec bidecór torfóttu sáza dibolla dorhás goijjé dé híyan Washington DC mazé táke dé Kachin tonzimor zimmadar U Gonsame hoiyé dé híyano zana giyé. Héndilla UN Human Rights or torfóttu fáisala loiyé dé híyanoré añára kobul gorí hén hoiyé dé. Maiyafuain ókkolor uore Bormar hókumotor zimmadar ókkole rep goré dé híin sóiyi sóiyi asé hén hoiyóre yó. Ar Bormar militari ókkole hátiyar daháiyóre zulúm goré dé híyan añára biccác gorí hén hoiyóre. Kiyólla buli hoilé añárar ustad maiyafuain duizonoré Bormar militari ókkole rep goríyóre mari félaiyé dé asé hén hoiyóre yó hoiyé. Yá baade yar bútore yó héndilla aró bicí gorédde asé hén hoiyóre yó hoiyé. Dec bidecór tonzim ókkolottu mamela híinoré sóiyi sóiyi goríyóre sáza dibolla dorhar óiye buli hoiyóre yó hoiyé. Ar mamela híinoré zuittai dedde militari zimmadar ókkolore yó sáza diya foribó hén hoiyóre yó hoiyé. Ar hotá óiye dé militarir uorot táka zimmadar ókkolore sáza diya foredde híin mesalor torore hoitó mone hoilé militari ókkol loiyóre gorédde tejarot híin bon gorá foribó hén hoiyóre yó hoiyé. Ar militari ókkole arms embargo hoóde átiyar híinoré besa kina gorédde híinoré bon gorí faribó dé híyan añára bon gorí fariyum hén hoiyóre Kachin tonzimor uggwá U Gonsame hoiyé dé híyan hóborot leikké dé mozin zana giyé. Cam Piyener mazé Bormar militari edde oinno átiyar dóijje dé tonzim ókkole insáni hók maçi gorédde híinoré mozbut gorí dóriyóre hól goríbolla SNLD bagór hólla tonzim híbar torfóttu 1990r búthor mazé zit hásil goijjíl dé. Ehón Amerikar Arizona distriktor mazé táke dé Sai Win Penge hoiyé dé híyan zana giyé. Héndilla aró hoiyé dé UN Human Rights e bicí diyan diyé dé Uttor Arkanot Rohingya ókkolor mosolaré dé híyan añára buzír hén hoiyóre. Kintu sóiyi sóiyi hoitó sailé Arkanor mazé zendilla insán ókkole duk far, héndilla Cam Piyenor mazé yó insán ókkole duk far dé híin bicí forók noó hén hoiyóre yó hoiyé. Héndilla militari ókkole hámica zulúm gorí aiyér dé híin edde oinno átiyar dóijje dé tonzim ókkole zulúm gorédde híin bicí ór hén hoiyóre Cam Piyenor mazé insáni hók maçi ór hén hoiyóre yó hoiyé. Héndilla nicá gazar mamalaré edde átiyar dóijje dé mamala híinoré rukíbolla dola óiyoré mocuwara gorí hól niyala foribó dé híyan Sai Win Per nozoriyaré boyan goijjé dé yíano zana giyé. Kintu UN Human Rights or torfóttu Bormar babote héndilla fáisala loiyé dé híyan practical ói aái faribó dé híyan biccác nolager hén hoiyóre Hong Kong or mazé asé dé AHRC tonzimor Human Rights or ukil U Min Luen U yó nizor nozoriyaré boyan goijjé dé híyan zana giyé. Bangladecór hókumote yó UN or torfóttu fáisala loiyé dé híyanoré kobul goríyoré Rohingya refuji ókkoloré decór mazé wafes lizaibar mosala bari nuaiyé dé yíanoré muúnti rakíyoré hoiyé dé yíano zana giyé. Ruáingga nam hoó dé yían kobul nógoré dé héndilla Bormár hókumote UN Human Rightsor fáisala yíanoreyó mone hoódde héndilla goríyoré politiksor mazé asé dé héndilla fáisala noó hén hoiyóre ar Bormálla honókkada modot ói nofaríbou hén hoiyóre UN Human Rightsor torfótti Jinibar mazé asé dé Bormár embassadore juab diyé dé yíano zana giyé. UN Human Rightsor torfótti fáisala loiyé dé yíanor mazé Bormár militari de Arkan Armir dormiyanor mazé larái ódde hére decóitta ókkol moredde de górbari sára ói zargói dé yíanoreyó daháiyoré Bormár ehónor hálot mozin UN Human Rightsor zimmadaror dheithoreyó barái dibolla fáisala goijjé dé héndilla Bormár mazé góilto nodedde UN Human Rightsor zimmadar Miss Yanghee Lee r fúañti milizuli ham gorí zaibolla Bormár hókumotoré dorhás goijjé dé yían hóborot leikké dé mozin zana giyé. Maricor 20 tarikór din binná fózoróttot Moundu Monnifarar mazé Cíddafaratti aiyé dé rastar héç agottí 60 zon militari loiyóre ar Monnifarar fosín thagottí asé dé Síyolor girá rastarottí militari 50 zon loiyóre sairó thagottí fararé gírgual di baade thoónor héç agottí aiyé dé rasta báiyoré militari de Mapaka Nejasong fulic ókkol góille goi dé yían zana giyé. Militari Nejasong fulic Mapaka hoó dé hítara fara zimmadaror tonzim loiyóre dolo ói baade dhái ókkol bañdíyoré fottí góre góre ekkán baade ekkán góror mazé góliyóre górot tinnáinna kath mozin femili walaré sáik gorí baade fothú mariyóre góror bútoreyó uikká uikká talac goijjé dé yíano zana giyé. Sára din sáik goríyoré kanunor hélaf honókkada ciz edde honóggua manúic nofaiyóre militari ókkol edde Mapaka Nejasong fulic ókkol házinna bil góledde thaimor mazé farattí nili giyé goi dé yían farattí Ruáingga ekzone hóboror mazé hoiyé. Maricor 21 tarikór dino binná bil uçódde hétunot ódode hókumotor dhái hín farar bútore aiyóre guñça fararé sáik goijjé dé yíano zana giyé. Din híbar mazeyó kanunor hélaf honókkada ciz honóggua manúic nofaileyó Nejasong fulicor zimmadare farar zimmadar U Abdurrahmanoré farar maincór muúnti aníyoré maradára goijjé dé yían farattí Ruáingga ekzone hóboror mazé hoiyé. Farattí kessú manúic Arkan farar mazé ham goittó giyé dé yíanolla sáik gorédde hétunot nái dé yíanolla manúic hín Maricor 23 tarikór din femilir fúañti táa foribóu hén hoói baade ossó zodi notákedde óile tinnáinna haçottí haçi diya zaibou hén hoiyóre sáik goitté aiccé dé dhái hín farattí nili giyé goi dé yían zana giyé. Ódode hókumotor dhái hín Maricor 22 tarikór din binná sóore amottó aiyóre sairgúa dhái bañdíyoré farar sairó thagottí cek goijjé dé yíano zana giyé. Yá baade Mapaka dhái híbaye farar sair thagottí sairgán zagar mazé zaga loiyóre farailla ókkolóre hítara boiccé dé zaga yíanor mazé dhahaiyóre femili eggúa baade eggúa sáik goijjé dé yíano zana giyé. Asórottó 3 bazedde hétunor mazé sáik goijjá óiye bar farattí nili giyé goi dé yíano zana giyé. Fara zimmadaror torfótti sáik goittó aiccé dé dhái híinoré córbot, nasta, faní, fan cuñça híino hámica diya foijjé. Yá baade Maricor 22 tarikór din aiccé dé híbar mazé duñjjar hánayo diya foijjé dé yíano zana giyé. Bútidong, Ratidong, Punacung, Cókthong, Mimpiya héndilla oinno thoón ókkolor mazé Bormár militari de Arkan Armir dormiyanor mazé larái ókkol ódde hére militari Mapaka Nejasong fulic ókkole Mondhúr mazé asé dé Ruáingga ókkolóre sáik gorédde yían hondilla maní hoói nofarí hén hoiyóre elakar mazé asé dé Ruáingga ókkole hoiyé dé yían zana giyé. Mondhúr uttore Londhum farar mazé asé dé Náthola farar Mok kessú loiyóre ZPM fulic gáñthit asé dé fulic hoózon loiyóre mili Maricor macor mazé Nácafurur fosín thagottí zaiyóre manúic notákedde U Oliullar dhoóñr góroré báñgiyóre tottá ókkol Náthola Mogór farar mazé eli giyé goi dé yían zana giyé. Gór híanoré yar age gas loi baindíl dé héka 150 lak foijjonto hóros óiyoré ehónor ret motafek gór híanor kimot 200 lak foijjonto óibou hén hoiyóre hóboror mazé leikké dé mozin zana giyé. Ódode Nejasong fulic híin edde Náthola farar Mok híin ar din ódode Nácafurur uttor dháke aiyóre manúic notákedde Nurbótthur kuthá góror doroza báñgiyóre gadi, kurisí, asmali, falong aró oinno góror mazé estemal goré dé saman ókkol sur gorí loi giyé goi dé yían zana giyé. Gór híanottí loi giyé goi dé saman ókkol komse kom 100 lak thiañr foijjonto óibou hén hoiyóre elakar manúic ókkole andaz gorér. Héndilla arókbar Nejasong fulic edde Náthola farar Mogór fuain ókkol ókkol doódama loiyóre góliyóre Nácaburur uttor dháke asé dé úu Oliyullar góroré yó báñgi súriyóre gas gusóla ókkol ligiyé goi dé yíano zana giyé. Héndilla farar madé manúic ókkol hom tóonor zoriya Mogór fuain edde Nezasom fulic ókkol doódama loi aiyé dé yíanoré dhoóñraiyóre farar zimmadaró farar madé notákiyóre Mondhur thoónor madé táke dé híbaré thelifún gorí zanai baade farar zimmadare hókumotor zimmadar ókkolóre fún goríyoré bisar dibou hoiyé dé yíano zana giyé. Héndilla Mogór fuain edde Nezasom fulic ókkolé miliyóre goto Februarir macót Nácaburur madé gas loiyóre baindé dé cúñço cúñço gór tinnánoré báñgi súriyóre gassín ligiyé goi dé yíano zana giyé. Héndilla aró Kiyari Farang faní sóri za dé fulor dháke asé dé fulic gáñthi 6 lomboror fulic ókkolé Kiyari Farangor madé aiyóre gór ókkol báñgiyóre gas ókkol loi zagói dé yíano zana giyé. Mondhur uttore asé dé Mog fara ókkol Om Mingala, Pawen Caun, London, Cin Caun, Ngakuya, Opyuma, Wecin, Tuyin, Tuyain, Sengka, Piyin, aró héndilla oinno Mog fara ókkolor Mogór fuain ókkol Ruáingga fara ókkolor madé aiyóre horot loiyóre gas ókkol haçiyóre loi zagói dé yían hókumotor zimmadar ókkolé zanileyó honókkada karwai nogorédde yían farattí Ruáingga ekzone hóboror madé hoiyé. Aijjar añárár hóbor óiye dé eddúr, añárár hóborgín saiyé dé yíanolla bicí bicí cúkuriya ar dile dua. Añárár hóbororé aró saitó mone hoilé YouTube channeloré subscribe goríyoré bell icon óiyo sibi do. Añárár hóborgín fosón laiggé dé óile areggúa Ruáinggar báiyor hañsé yó foóñsai fán share goríyoré likeor button óiyo sibi do. Ar onorátti kessú mocwara dito mon táile comment or madé aiyóre hoibá dé yían acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.